Arkadaşlar şimdi ben maç attım Volta. Adana Demirspor vs PSG. Messi kaç gol attı? Şöyle arkadaşlar, Messi 6 golün 5 tanesini attı. Neymar bir gol attı. Neymar işin bütün her şeyini bozdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Neymar bütün her şeyi bozdu. Sağ olsun. Gerçekten Neymar bütün işi bozdu arkadaşlar. Neymar olmasaydı ne güzel olacaktı. Arkadaşlar Neymar son 5. saniyede attı. Evet, son ikinci yarının 5. saniyede attı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.